күз ортасы Андромеда галактикасын табуға ең қолайлы кез. Андромеда М31 ретінде де белгілі. Бұл спираль галактика біздің құшолына ұқсас, бірақ сәл үлкендеу. Екеуінде де жүздеген миллиард жұлдызбен мүмкін триллиондаған планета бар. Біз құшол ішінде болғандықтан оның жалпы түрін көре алмаймыз, сондықтан Андромедаға қарап, галактикамыздың алыстан қалай көрінетінін ұғамыз. Андромеда көмескі, оны телескоппен қараған дұрыс, алайда дүрбі не камерасы жақсы телефонмен де бақылай аласыз. Ал тас қараңғы аспанда жай көзбен әрең көрінеді. Бұл қиын болса да, тұтас бір галактиканы өз көзіммен көргенге не жетсін. Оны табу үшін әбден қараңғы түсімен солтүстік шығысқа қараңыз. W-әрпін Кассиопия ханшайымның тағын табыңыз. Кассиопияның оң жағында Андромеда шоқ жұлдызы, оның жарық жұлдыздары тізбек құрайды. Екінші жарық жұлдыздан жоғары және солға жылжып, Кассиопияға қайта қарасаңыз, әлсіз, бұлыңғыр жарықтағын байқайсыз. Осы бұлыңғырдақ 2 миллион жарық жылы қашықтықтағы Андромеда галактикасы. Көрдіңіз бе? Құттықтаймын, сіз галактикааралық сапарға шықтыңыз.